Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi dunsanak ambo, untuk kemajuan channel ambo ko, mohon untuk mensubscribe, like, dan membagikan. Iko caronyo. Cerita, cerita ini. Iko aja. Ngopi aja. Ngopi. Lah tibo ngopi. Awak kini ko masih ragu. Aduh. Baa mangko urang Piaman ko diimbau ajo? Itu punyo sejarah, Mudiak. Baa sejarah itu? Sejarah itu. Ka bacarito ni ko? Tantu iyo. Wah, tujuan awak kamari tantu untuak bacarito itu. Ko ka bukan untuak apo ko doh. Ko mangingek ni ko jan garih apo? Nak jan ilang. Garih nak jan ilang dan jajak ndak baliku kan. Kalau sejarah ajo di Piaman tu, Iya. Nyo ndak sado lo, sado dipanggil ajo di Piaman tu kiro kan. Oh, ndak sado diimbau ajo tu lah. Ndak, ndak sado doh. Nah. Nan ma takah-takah urang nan bisa diimbau ajo ko? Ko dicarito lah ndak? Carito lah, Jang. Jadi, dulu pado abad ka-6, daerah Piaman awak kini ko itu didiami oleh pribumi namonyo. Iya. Nan pribumi ko baagamo Hindu, ado Buddha lai. Hindu samo Buddha. Iya. Kalau luhak nan tigo, urang darek awak sabuik ko. Iya. Itu daerah Piaman nan kini ko disabuik daerah rantau. Rantau. Luhak nan rantau. Luhak rantau. Luhak rantau atau luhak jajahan. Kalau awak nyabuik urang darek. Kalau awak nyabuik urang darek. Dia samaso Piaman ko dahulunyo datang urang Arab. Urang Arab. Ya. Dari Bani Agasani. Agasani. Ya, iko keturunan Rasulullah langsuang dari Sayyidina Hasan Husain. Jadi, mandareklah di pesisir Sumatera, tapek e di Tiku kini ko. Di Tiku. Masuak ka dalam saketek, mambueklah pemukiman di situ. Manyatulah jo urang pribumi. Iya. Dibuek nagari tu namo nagari Gasan namo kini. Itulah samo Gasan tu. Jadi, namo suku di Arab Agasani. Agasani, keturunan Bani Agasani namo. Agasani. Tibonyo di Piaman nan kini ko. Untuak mangingek sejarahnyo, dibuek namo nagari Gasan. Gasan namo. Iya, iya. Itulah samo sayo. Gasan ko lah didiami lo dek pribumi ko. Pribumi. Yang turun dari luhak nan tigo, darek cewak kini ko kan? Iya. Atau disabuik juo Minang Pedalaman, moy. Minang Pedalaman. Atau Minang Daratan Tinggi. Ya, tapi kalau urang Piaman kan nyabuik kan darek, ya kan? Kan darek. Jadi turun di situ untuak manggaleh istilah, basaudagar. Disabuiknyo lah mancari kahidupan lah urang luhak nan tigo ka rantau Piaman ko namo rantau, luhak rantau. Luhak rantau. Luhak jajahan. Lanjutlah carito ya. Jadi, pado maso abad ka-6 tadi tu, kahidupan Hindu Buddha di sinan ado kasta namonyo. Kasta. Ya. Ado kasta Brahmana, itu pemuka agamo. Brahmana, pemuka agamo. Nah, ya, kalau di awak ko tuangku-tuangku lamo-lamo lah. Ungku-ungku awak lah, kiai-kiai. Oh, iya, tuangku. Ya. Nan kaduo, kasta kasatria. Kasatria kan bagak tu? Yo, gak, urang rajo-rajo sado ko. Oh, rajo. Rajo. Kasta nan katigo tu kasta waisa. Waisa. Yaitu saudagar, pedagang, yang masalah ekonomi lah, wakatu saat itu. Urang-urang cendekiawan tu ndak? Ndak, cendekiawan tadi tu, apo tu, bisa itu ndak masuk di situ tu lah. Oh, berarti ko urang-urang bakepeang? Ya, pangaleh lah istilah. Pangaleh. Urang masuk pangaleh. Iya, iya. Kalau nan kaampek itu kasta sudra atau paria. Paria. Nah, itu urang asing yang datang. Nah, dari situlah dijadikanlah karano keturunan dari Arab itu merupakan keturunan langsung Rasulullah. Iya. Bagala namonyo apo, Saidina. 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 Ya, Saidina itu beko di aponyo manjadi diasimilasilah ka Islam, kasta tadi. Diasimilasi ka Islam. Iya. Kasta nan ampek tu manjadi gala. Manjadi gala. Gala. Jadi, gala Sidi ko barasal dari Saidina. Sidi barasal dari Saidina. Ko keturunan Rasulullah langsung ko. Langsung dari Rasulullah, ya. Karano dari Saidina Hasan dan Husain, cucunyo Rasulullah. Nah, bek makonyo, di iko lah katurunan iko lah yang bakambang di Rasan tu pado masonyo. Bagala lah jadinyo karano lah tajadi asimilasi dan akulturasi kebudayaan Hindu manjadi Islam, mako kasta tadi barubah jadi gala. Gala. Untuk menghormati urang ko, mako sia nan diagiah gala tu? Kalau nyo dari kasta agamo, Saidi tadi, ya, tu diagiah gala Sidi, dari kato Saidi. Dari asa kato dari Saidi. Kemudian, Saidi ko Sidi punyo katurunan, nan laki-laki Sidi, nan padusi diagiah gala Saidati. Saidati. Nah, kalau padusi Saidati disingkek dek urang awak Piaman Siti. Siti. Nah, di Siti ko katurunan Rasulullah lansuang ko. Jadi bagi induak-induak kito, etek-etek yang bagala Siti. Ya, nan pangka namo Siti. Nah, itu katurunan Rasulullah lansuang. Siti itu katurunan Rasulullah lansuang. Nah, jadi anak Sidi tadi padusi dinikahanlah samo rajo yang lah diislamkan tadi. Karano rajo ko kastanyo di Hindu kasatria, rajo-rajo. Ya. Di Piaman babuek bagindo. Bagindo. Ha, itu lo lah asalnyo gala Bagindo. Bagindo. Nah, Bagindo ko anak laki-lakinyo Bagindo, anak padusinyo diagiah gala Puti. Puti. Ya. Makonyo Puti basunduik-sunduik, ajo asa basa. Ha, anak gajo basa-asa. Nah, jadi kalau ado induak awak, sanak padusi awak, kamanakan awak, atau etek-etek awak yang bagala Puti, itu katurunan rajo tu. Nan pangka namo Puti, ya. Misalnyo Puti Andam Dewi. Nah, Puti Andam Dewi itu katurunan rajo. Katurunan rajo. Nan katigo, itu gala Sutan. Sutan. Sutan ko baru asa ka? Sutan ko dari kasta di Hindu tadi tu Waisa. Waisa. Tu saudagar, pedagang. Bagian ekonomi lah. Bagian yang tadi tu kan. Itu diagiah gala di Piaman, di Gasan tu dulu, Sutan. Sutan. Nah, nan tigo gala ko lah disabuik Sidi nan sabatang, Bagindo nan sabatang, Sutan nan sabatang. Nan tigo iko lah diagiah dipanggia di Piaman Ajo. Ajo. Nah, itulah samo Ajo. Jadi itulah tungku tigo sajarangan, tali nan tigo sapiden tu, ya. Ha, itunyo. Di lua tu ado ciek lai kasta di Hindu tu yang sudra atau paria. Ya. Itu orang asing yang datang ka Piaman. Diagiah gala Marah. Oh, Marah tu, ya. Diagiah gala Marah, itulah urangnyo dipanggia Uda. Jadi di lua Sidi, Bagindo, Sutan tadi, itu galanyo Uda. Tamasuak urang darek Uda. Ya. Dipanggia Uda. Galanyo Marah. Berarti ndak sado nan bisa diimbau Ajo. Mudah itulah. Iya, iya. Jadi, katiko awak dipanggia Ajo, awak Ajo, tu cocok. Cocok. Nah, katiko awak ndak Ajo, dipanggia Ajo, jan baa kok ba-Ajo jo den? Aden ndak Ajo doh. Kan model tu urang tuo-tuo awak dulu. Iya, iya. Katiko inyo awak ba-Uda, keceknyo, baa ba-Uda jo den? Banyak kambiang maang. Kan itu. Kalau dulu, kalau dulu. Nah, jadi itulah. Itulah asal muasal gala di Pariaman tu dari pado mulonyo adolah dari kasta. Kasta Hindu Buddha diasimilasi dan diakulturasi namonyo, adaiknyo ka Islam. Ka Islam. Jadi urang tu di Islam lah sadonyo. Jadi kasta Brahmana tu manjadi pemuka agamo tu manjadi ulamo-ulamo, tuangku-tuangku di kampuang awak. Ya. Yang kaduo kasta ksatria tu bagindo lah, katurunan rajo-rajo bagindo. Ya. Yang katigo, waisa itu pedagang, saudagar. Ya. Itu bagian sutan. Urang ko mempunyai andil yang samo kuaik dalam kanagarian Gasan tadi, diagiahlah dia namonyo panggilan Ajo. Ajo. Ajo sado itu. Di lua tu kasta sudra atau paria, itu orang asing yang datang ka daerah Gasan tadi, makonyo diagiah hormat gala Marah. Marah. Marah iko dipanggia Uda. Tamasuaklah urang rantau Luhak Nan Tigo datang ka awak, makonyo urang di lua Piaman dipauda. Itulah caritonyo tu dah. Jadi, kesimpulannyo, di Piaman ko gala ko nan partamo tigo, yo ndak? Yo. Partamo sidi, itu katurunan lansuang dari Rasulullah. Batua. Nan kaduo Bagindo, iko keturunan rajo-rajo. Nan katigo Sutan. Kalau Sutan ko iko keturunan dari saudagar-saudagar. Ya, saudagar-saudagar. Ah, nan kaampek pendatang ikolah bagala Marah. Nah, itu. Ah, kan bantuak tu. Ah, oke lah, sanak. Ah, sagitu sajo bincang-bincang dari ambo pagi ko. Ah, yo, jan lupo untuak mansubscribe supayo channel ambo ko bakambang. Ah, jan lupo juo kunjungi channel ajo ambo ko, nan banamo Buyuang Indra Channel. Buyuang Indra Channel. Ah, buka di YouTube, cari Buyuang Indra Channel. Ah, takan nan sirah tu. Ah, sakitu sajo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.